Blwyddyn newydd dda I ti, a sut wyt ti heddiw? Dwi'n iawn, diolch. Blwyddyn newydd I chi, ni a Amad. Diolch yn fawr. Blwyddyn newydd dda, cariad. Right, Deb. Ble rwy ti'n byw, Brigitte? Dwi'n byw yn yr Almaen, yn Bavaria. A sut ler ydi Bavaria? Dwi'n byw yn y pentre efo 6,000 pobl. Pentre reit fawr, ddim pentre fel Rhostryfan. Oh, right, good thing. Oes teulu gyda ti, Brigitte? Oes, mae gen I wr a 2 merch. Un merch wedi gadael o'r tŷ ni ac un dysgu ar y prifysgol Munich. Mae hi'n byw efo ni. Does yr un ohonyn nhw yn dysgu Cymraeg, nag oes? Na, dim fi. Felly, Dim ond fi. pam dych chi yn dysgu Cymraeg felly? Yn y blwyddyn 2010, es I efo fy merch I Gymru, I weld Caerdydd ac Dr Who, Torchwood. Felly mae hi'n hoffi Dr Who a Torchwood, a dyna pam deithoch chi Gaerdydd. Iawn. Do'n I ddim eisiau aros yn unig yn y dinas. Dydych chi, dwi eisiau teithio o gwmpas Gymru ac dwi eisiau gwybod sut I deud enw o pentre neu enw o lle. O'n I eisiau gwybod sut I deud, fel bore da, diolch, mae drwg gen I. Nes I benderfynu I ddal I dysgu. Felly does dim cysylltiadau gyda Chymru o gwbl, gyda chi, dim teulu, dim byd. Dim ond dod yma ar wyliau ac wedyn oeddech chi'n hooked, oeddech chi eisiau cario ymlaen I ddysgu Cymraeg. Ie. Da iawn, Brigitte. Dwi'n mynd pob blwyddyn am 2 wythnos I Gymru I siarad ac fynd i'r Eisteddfod. Wel, dwi'n licio fo. Os gen ti hoff le yng Nghymru? Nes I aros yn Cricieth. Ond, mae'n lle nais iawn. Ydi. Ac wedyn i'r Shin Peninsula, dwi'n meddwl. Nice. Mae'n lle nais. Ti wedi bod I Gricieth? Yeah, I've been to Cricket. It's lovely. It's a lovely place. Yeah. Dramor. Place nice, on a môr. Wyt ti wedi ffeindio dysgu Cymraeg yn hawdd? Dwi'n licio say something in Welsh. Ac oedd mae beth ydi method? Ie, dill. Method. Ie. Mae dish nefyd I mi. Dwi wedi dysgu ar ysgol efo cheffr ac efo restr o gair a gramadeg. Ond do'n I ddim yn licio fo. Ond efo say something in Welsh mae'n hawddach. Dwi'n licio mantra SSAW paid a phoeni. Paid a phoeni, gwneud cymeriadau, colli treigladiau yna. Dwi'n licio'r mantra yna hefyd. Paid a phoeni. Paid a phoeni. Mae'n iawn. Paid a phoeni, pawb. Wel, diolch yn fawr. Yn da iawn am dysgu Cymraeg, cariad. Ag os... Diolch I chi. Os newch chi yn gweld ni yn steddfod eleni, mae'n bell I ffwrdd, dwi'n gwybod, ond please, dewch draw I ddeud helo, iawn? Ia, dwi'n cofio, dwi'n gobeithio. Diolch am ysgwrs. Neis siarad efo chi. Hafle I siarad efo. Hwyl fawr, Hwyl fawr. Brigitte. Hwyl fawr. Tara. Hwyl fawr. Tara.